Iti Pangasinan na ipayan dagiti mangalap iti fuel subsidy cards manipod iti lokal a gobyerno ti Dagupan. Ken iti Ilocos Sur nagpinirma iti lokal a gobyerno ken ti maysa a kumpanya para iti underground cabling and wiring iti Vigan City. Dagita ken dumapay a damag iti Region 1. Iti report ni Dayan Monica Tukay. Iti Pangasinan, nakaawat ang fuel subsidy cards ang naglaon iti nasurok 3,000 a pesos dagiti 134 ang mangalap iti syudad ti Dagupan. Dagiti mangalap anay paayan kat manipod iti barangay Pugaro, Bunuan Binlok, Bunuan Giset, Lumboy, Salapingaw, Kalmay, ken Pantal, kas kanayon na natulong para kadakwada may naig iti minamanan a presyo ti petrolyo. Iti agdama, dumanon iti 95.10 pesos aging 125.80 pesos ti presyo ti petrolyo iti sadyay. Naalukoy pay nga ang masidaglaang dagito iti lokal a gobyerno tapno may paayan ti kaskanan at tulong. Iti Ilocos Norte, at ado nga skilled workers ti manayunan ti panakaamuda babaan iti panakaipasdak ti baro at test na training hub iti barangay Crispina Bana. Napunduan ti 2-story building iti agrup 38 million pesos manipod iti legislative fund. Ti dagaan na kay pasdakan ti training hub kat na idonar iti lokal a gobyerno iti Bana amanamnama ang maaramat dagiti masaknan para iti technical ken vocational courses kasungbat iti skills gap ti workforce. Iti Ilocos Sur, nagpinirma iti katulagan ti lokal a gobyerno ti Vigan ken maysa a korporasyon para iti panakipatumpal ti underground cabling and wiring ordinance iti syudad. Panggap ti underground cabling system ti nasayaat at telecommunications ken serbisyo amay naig iti daytoy. Amang kisa iti visual clutter ken dakkel de kalidad a serbisyo iti panawan ti didigra. Inisyatay ba daytoy ti LGU tapno mapapintas pa ti public safety infrastructure resilience ken preserbasyon ti heritage landscape ti Vigan. Kabayatan na ijay Candon City, nakibanadang ti National Tobacco Administration iti lokal a gobyerno iti panakarambak ti Tobacco Day, kas panaypakita iti natibgar a panagkakadwa tapno masuportaran dagiti tobacco farmers. Tampok iti aktibidad ti longest tobacco leaf contest, tobacco quiz bee, sticking relay ken panagdubla, at mangipakpakita iti skills, panakaamu, kinatibgar a panagkakaisa dagiti lokal a manalon iti syudad. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.